Sanarayna makha tarai matang chana warak haudrabi ichasi ai hausi warak jarage Laisnadu hi launa kablai madu ubadana hena Yamran gi thawai warakle jangsinduna themrubasu yada khanghaudana ngasaidagi thingamba mapidu chentherai aduga Laisnabu yenglai Laisnana mamada tapna hairai Ima ai arat mamata tawdi nabi badu kanano haibasu khangdi handakti bobona oina tap oklaga khomai amabu oigera relationship amada nungsinariba mi ani khaktudang changlabasu mabani dang yanarabasu marriage haiba wafamsi laklabadi family changi family ani du yanadana yum panba haibasi Ngihakidi palamba yai adobo yung kairakani Laisna masi nangna khangkhom thokpra haina khali Yamran na amuk khomai madu yana basinba aigi thawni maduda thoina kaisu nangna waningai oidi bobo mayamdu aniduda amuk loini yengai bobona makha tarai nungsiba haiba wahaisida amadi posaksida nungshiriba mahaktudabu protect tawgadaba nate maga mari leinaba magi akoibada leiba magi maru oiba magi darkar leiba magi oiba pumnaba haibadi posak oigera mioi oigera madu loinamok protect tawrakpa ma darkar lei madu Sir Yamran oho sorry somna madu bhab tabidre Bobogi wahai duda Laisna boboda yengi aduga pakhatna amu Yamran da yengi Yamran na madu umnamak nangodagi hena aina fasana khangi nangna lecture pidrabasu ai bab loina tai Bobona adunara ngasi mangda tariba fibamse adunara ngasi ima hospitalized toribase Imasi asway ngam thoklam labadi som kari tawba ngamgadorige somgi crore mayam dubu thadaraga ima mamu saba ngamgadra haibiu Yamran du wafam du madi maha khumpong khangdre magi aswayba sunglei leitana wafam du madi maha khumpong khangdre ngaha khallaga karinuma wa ama khongge torakpada Sanarayna hairai Ibungo yare Yaukro wa amamu haina ningai leitre yare ai ikutsi ronaduna nafam daizari yaukro Yamran na gyan mamladuna mamabu amuktanga kaurai Ima ai wasi Sanaraydu taningdraduna swar thabe holai madu ubada Laisnana phukmabolakduna Yamran gi makhut tap pairaga hairai Sir chatnaba tawbiro nao Laisnana Yamran bu mapanda jingduna puthorai Yamran na mapi rachelaga hairai Abeb nang aibu thadokpa yaroi abeb phagi nate ai kokse puba ngamlaktre Laisnana tapna hairai Nate sir Hosiki oina yumda chatpiro matangsi chadre imagi asawbasi kasiktam nemtharaga amuk wari sase sir aina haibasi yabiyo Yamran na nate imada khalisi yam Laisnana sir laklamni badu kanano aina ngasi sir gi dala ambasi sir gi imungtana khangbani Adu oirabadi laklamlibasi kanano Sargi babana tharakba mi oigadra adu oiragadi Yamran du atai loina takidre Laisnagi adu oiragadi haibadu matang magi kokta changkre maya chiklaga Laisnagi pamom anidu kanna paisilaga hairai adu oiragadi kaidoraba ha adu oiragadi kaidorage haibane Laisnana tapna mapi taraduna khumlai ai sarbu yamna nungsi
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯔ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯈꯟꯗꯣꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟ ꯂꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯒꯦ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯆꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯇꯩꯊꯣꯛꯅ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯑꯃ ꯄꯟꯊꯔꯝꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟ ꯊꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯥꯖꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯊꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟ ꯌꯥꯝ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯀꯧꯈꯥꯏꯕ ꯄꯣꯞ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯊꯦꯕꯣ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯦꯕꯣꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯤꯅ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯗꯥꯏꯔꯥꯟ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯝꯇ ꯇꯞꯊꯧꯑꯣ ꯗꯥꯏꯔꯥꯟ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯔ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯀꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡꯁꯤꯡꯁꯤ ꯁꯠ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯎ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯀꯤꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯅꯪꯕꯈꯩ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯗꯨ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯂꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯆꯪꯉꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯛꯄ ꯃꯤꯗꯨ ꯐꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯊꯦꯕꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯦꯝꯒꯅꯤ ꯊꯦꯕꯣꯅ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯒꯣꯄꯥꯜ ꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯔꯛ ꯍꯨꯝꯒꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯋꯥꯟꯊꯒꯗꯕ ꯃꯤ ꯐꯥꯎ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯊꯦꯕꯣ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯦꯅꯤ ꯍꯥꯎ ꯇꯧꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯊꯦꯕꯣꯒ ꯑꯁꯣꯛꯀꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯕꯣꯏꯆꯥꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ ꯕꯣꯏꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯥ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯗ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯅꯪ ꯗꯥꯏꯔꯟ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯇꯧ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯑꯦꯅꯤ ꯍꯥꯎ ꯗꯤꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯆꯣ ꯕꯣꯏꯆꯥꯅ ꯗꯥꯏꯔꯟ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯥ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯣ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯨ ꯕꯣꯏꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯕꯣꯏꯆꯥꯗꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯗꯨ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯌꯥꯡꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯒ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅ ꯀꯟꯅ ලාꯎꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯄꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯔꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯊꯝꯃꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯅꯨ ꯐꯣꯟ ꯍꯦꯛ ꯊꯝꯈꯤꯕꯒ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯏ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ
Ibohalga loinana angangsingdusu loina chinkhalai. Ibohal ubada yeskul lakpana harai. Hai, Ibohal, nanausi karino amukta? Ibohalna, kaka, tapthabiyu, pakhatpiganu, ai laksare, aina phanaba loina sinjarage. Ibohalna ataiduda harai. Sida loina leptuna lairano. Chairiba kaidoriba mayamsi loisalujo, chalo. Lepamba mayamdusu loina chatkre. Ibohalna amuka makha tarai. Gopal, tumina laikiba kayam kuire. Gopalna, Taiban, minit mga taradi faram nani. Ibohalna yeskul lakpada harai. Kaka pothabiruro. Aina phanaba tawjarage. Laose. Ibohalna Gopalda onsilai. Gopal, kakasi mai kada amuta pusanbirujo. Gopalna, phani Taiban. Ibohalna yeskul lakpada amu onsinduna. Kaka, nacha laklasini. Ai phanaba sinjarage. Kaka pothabiruro. Gopalna yeskul lakpabu puduna changkhre. Thebo, Asok, Boicha, amadi Ibohal, makhoi mari khaktamak Yaimrangi thongsinda lepli. Somda, manungda, Yaimran, pungchai chairaba leimaiduda, magi phamungduda ngathaduna, phamlaga, ungduna lairi. Magi maithongda yamna saubagi mami tari. Mamit mamai loina sui. Magi nakongda hausik tariba wasi, atay karimata nate, ngasai laisnana hairakpa. Adu oiragadi haiba wahi sini. Madugi wahidu khaktamak hanjin na taduna lairi. Tanjaduda mapandagi mabu kaurai. Sir, thongsi hangbiyu. Ai laksare. Thong hangbiyu. Yaimran khonjelu tabada Ibohal gini haiba adum khangle. Ibohalna makha tarai. Kari asoiba laibano haibado taraga ai loinamak phanaba singe. Ai leiringai asoiba mata leiba yaroi sir. Thongsi amukta hangbiyu. Yaimran ataigi wa tadramaksu Ibohal gi wadi tadaba ngamde. Adugi mathakta Ibohal hospital dagi kamdongna laklibano haiduna khalai. Phamlambadagi thuk hawalaklaga mahak thongdu tapna hanglai. Mayam pumnamaktu tingak yengnei. Ibohal hek ubada Yaimranna mamai mamit taithoklaga tapna kaurai. Taiban, kamaina kanana? Ibohal Yaimrangi maithongdu ubada tu chongi. Wangangdana Yaimrangi makhutu tapairaga manungda changlai. Akai atoi mayamdu lanthoklaga balcony-da thoraklaga Yaimranbu phamthahali. Aduga manungda changlaklaga ising glass ama hairaga thebo khoida tapna hairai. Nakhoi kasi amukta loisalo. Asi hairamlaga Ibohal Yaimrangi manakta lai. Isingdu piraga hairai. Se, si thakpiyu. Aduga wadu karino haibadu mayek sengna aingonda haibiyu. Pumnamak aina phanaba sinjage. Yaimrandu mitludi adum chotli. Adubu isingdu thakre. Glassdu Ibohalna amuk lauraga thamkhraga hairai. Haibiyu, kari leirage. Yaimrandu makhondu wauna hairai. Taiban, aigi punsida harauba, nunghaiba, nungsibasi, mapung phana supang phangrisi karigino. Ai sel thu mayamsi pamdre. Ai wakal pothaba pame. Ibohalna Yaimrangi lingjumda makhut thamduna hairai. Sir, wamaye singbiyu. Yaimran mapidu chentharai. Aduga ngasi thokriba wari pumnamak Ibohalda amata chithadana lirai. Pumnamak taraba matung Ibohalna sor mapi mahondoklaga hairai. Aikhoigi mi marakta adugumba yaurongani haibadi
ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯁꯥꯔ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯃꯗꯨ ꯊꯤꯗꯣꯛꯄꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯊꯤꯗꯣꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯕꯨ ꯁꯥꯔꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯀꯥꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯐꯥꯊꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯅꯤꯡꯅ ꯈꯨꯗ ꯁꯧꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯣꯝꯗꯨꯅ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯔꯅ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯥꯔꯗꯒꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯎ ꯁꯥꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯨꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯍꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯏꯕꯣꯍꯜ, ꯀꯝꯗꯧꯔꯦ?" ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ, "ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯀꯥ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯀꯥꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯟꯅꯖꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ." ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ, "ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ? ꯍꯥꯏꯌꯨ." ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ, "ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯀꯀꯥ." ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯂꯝꯂꯅꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ." ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯀꯥ, ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯅ ꯅꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯉꯝꯍꯧꯔꯣꯏ." ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯌꯦꯜꯂꯛꯏ, "ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ, ꯃꯣꯠ ꯆꯥꯅꯔꯣꯏꯗꯕ, ꯊꯥꯛ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯧꯏ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠꯇꯨ ꯏꯔꯣꯏꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨ ꯀꯨꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯏꯔꯣꯏꯗꯨ ꯁꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯨ ꯏꯕꯣꯍꯜ." ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ, "ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯀꯥ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯨꯠ 10 ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯑꯃꯅ 2 ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ." ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ, "ꯑꯊꯣꯏ ꯑꯍꯦꯟ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗ ꯃꯈꯣꯛ ꯃꯊꯪ ꯇꯥꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ 10 ꯄꯥꯟꯕꯒꯤꯔ? ꯃꯈꯨꯠ 2 ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏ ꯑꯍꯦꯟꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇꯒꯤ ꯅꯋꯥ ꯑꯩꯅ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯉꯥꯈꯥꯅ ꯉꯥꯔꯦꯟ ꯍꯧꯖꯤꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯄꯦꯔꯨꯛ ꯂꯧ ꯂꯩꯔꯒ ꯈꯁꯅꯥ ꯊꯤꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ." ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯀꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯥꯕꯤꯔꯨꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ?" ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯀꯅꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯏꯕꯣꯍꯜ? ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯤ." ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯌꯥꯗ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯌꯥꯗ ꯗꯥꯏ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯊꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯣꯕꯣꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ
nungdang tasilakpadagi chatkre. Cha isingsu malemga yaifagana hotnakre. Laisna mamagi manaktagi hendokte. Mapisu kangba naidre. Sanaraidu machabudi yamna nungsibana machagi mataudu mana hena yengba ngamlamde. Adu oiragasu Yaimrangi wafamsimadi yabasu ngamlamde. Sanaraina tapna kaurai. Ibema. Laisnadu mapidu taithoklaga khumlai. Ima, kay haige? Se, ima, ay imane yadaba tabak amata tauraroye. Naba faro ima. Sanaraidu mapi taraduna harai. Sini, imana nahan nangonda haikibadu. Thak manadaba masen punba sungyayaroye. Warida larikta pullabasu asengbadadi oithoktabani. Adubu karigino nangna mina mayumda kauraga nganglaba phau tuminna adum laisiluribadubo. Laisnadu mapi amu tarai. Magi maphamda pakhomdi leitre. Sanaraisu makha tarai. Imagi ibema yare wafamsi loisinaba tausi. Nang amuk hanna office karagano. Nang amuk hanna yaskul lakki machaga pau phaunagano. Laisnana kaplaga tapna hairai. Ima ay yaudradi mahak kanamtana laknaba ngamaroyi ima. Mahanadi aibu tasingna thamoy siingna yamna nungsisabani ima. Sanarina machabu chahelai. Mana nang nungsirabasu imungdugi ahanna nang pamdini ibema. Ngasay hairamliba khonsingdu ima taba ngamdini nangbo. Natragana ima wina sikro haibro nangbo. Tasingnamak nang magi maral mathumda bitarabrani imagi ibema. Laisnadu mamadagi madugi wahidumakti khaludabani. Makhol thokna kaplai. Natti ima adudi yamna lale ima. Miyamna ibu adumna khalabasu imanadi aibu adumna khatmigano ima. Ay sumnatagi mahapu nungsiruba khaktani. Sanaraina aduna takpadi nang mahabu thadokpa kauthokpa ngamloi sinatro. Adudi magi mahut nangbu hek poksabi nama aibu kauthoklo ibema. Sigi numitse uramgadaba oirabadi ay nahana sirambana hena phai. Laisnadu kappa lepkidre kapna harai. Natti ima natti adumna haimigano ima. Imana aigi namakne. Aigi thona aigi pangat imana namakne. Sanaraina adudi nang karigi nama aina haiba indribano. Chinda ima khaktama kaubadunadi yaroine ibema. Laisnadu mamana hekmak marai tawraklabadudadi haifam khangkhidre. Mamana wana sor honbadu uraga magi thamoidu machet kairai. Nakal amadana magi nungsiba. Nakal amadana magi apokmi mama. Animaki maichakna chingkhainarakpada magi masadu machet tabagum taurai. Adubu hausiki oiriba condition sigi yengraga mahak magi mamagi damak leptabi yadre haibasimasu khalai. Mana wakalamada tauringai mama ibemana amuka hanjinna harai. Nangi nafamda hausik lambi anini. Amana nangi apopi nama amadi lanjadraba naupa ani. Aduga amaromdana nangi punsi lekha tahangadaba nangi nungsiba. Ani sigi manungda nangna apambadu khallu. Laisnadu mapi thokre. Adubu magi punsi loire haibasimasu mahak adum khangle. Maramdi mahak Yaimranbu nungsidabadi sungam loisimadi mahak khangi. Adubu khumlai. Farima
ꯑꯩ ꯁꯔ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯗꯤ ꯅꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯂꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗꯤ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯨꯒꯦ꯫ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯕꯤꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯔ, ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯔꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ꯫ ꯁꯔꯒꯤ ꯕꯕꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯐꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯐꯕ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯐꯥꯎ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯅꯆꯦꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯂꯀꯛ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯣ ꯏꯃꯥ, ꯏꯆꯦꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯍꯧꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯆꯠꯂꯣ, ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧ꯫ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯈꯣꯠꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯁꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯄꯤꯖꯅꯕ ꯇꯧ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒ ꯌꯥꯏꯐꯒꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤꯡ ꯊꯝꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯦꯅ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯥꯎꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯎꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯏ ꯆꯥꯔꯣ, ꯏꯆꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯁꯥ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯗ, ꯇꯥꯃꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨꯗ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯆꯥꯔꯨꯔꯣ, ꯑꯩ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ, ꯌꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯦꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯣꯟꯀꯟꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯁꯛꯐꯝꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯠ ꯀꯛꯂꯒ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅ ꯀꯣꯜ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯡꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯊꯕꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯁꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦ, ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯕꯛꯇꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯦꯁꯦꯟꯁ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯒꯣꯄꯥꯜꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯎ꯫
ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯐꯥꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯏꯟ ꯑꯦꯅꯤ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯔꯛ ꯍꯨꯝꯒꯠꯂꯕ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯥꯔ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯍꯥꯊꯕꯤꯌꯨ ꯐꯖꯅ ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯏꯕꯥꯟ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯄꯥꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯔꯛ ꯍꯨꯝꯒꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯦꯕꯣꯗꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯧ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕꯗ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯂꯋꯥꯏ ꯁꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯟ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯈꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯥ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯅꯕ ꯇꯥꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯕꯦꯝ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯣꯠꯄ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒꯅꯤ